Manda agakanzu kagafule Nick. Asijenda kama alikeza. Karapanza mabara. Bayita idira. Iwaiguriye hiyo. Ambulwe shatse ndagupima. Kuva bazinsabiye. Rega sinaguhizo wanje wangu. Bisanda kuregwawe. Ushaka gushira ku mataye mugito kimeze uko nyene. Wow. Rega ndare ntabwo totse. Cyane vema. Kanda tambara. Kugenda kare kuri petite sœur. Takagira gute. Kambara cyangwa shira gutuka cugirwa. Sweha. Manzo wakazinga mugabo neza. Naberewe cyane vema. Merci. Wow. Shigendo. Nana kuberewe. Sawa, mutaye. Ndare cyane. Menga ndumumisa mayoso. Oboke. Mumizima. Amizimane. Ngihanda nira. Kandi akariyo kuratambuka. Genda twende twagira uko. N'amafyeri menshi. Uca worosha para gukomeza ubuzima. Gusa rero gutuzura gamba imisi yose ushakura umugabo ufa kuzuravanga na twabustire twawe umugabo rimwe na rimwe ibikenewe. Hako masengesho none bisa. Aho ushaka hose no muri bashaka kuyambara umugabo mwanya umwe. Ashaka kwambara ahantu hose umugabo mwanya umwe. Wumva wo yambara mu kibanza cyane. Mu bibanza bya. Yo cyane nko muri sombe. Kizuma nahe. Bisomera mu bigenza budere. Arizo kunama yeri kabahereza neza. Rero. Kuzunza nyene muri sombe. Naye mutuza gute sada nubwira ko ukati. None badagizanye hagati ingira nero kuri muri mukora. Urabona mfatu. Kuzunza neza. Yakiri barakirakikisika. Igana ngaino pantaro ahagenda wirekuye neza sha atakiri kujena ya. Umugira ibivyange nibi. Hari zo kunamana kagendu. Kachugibu. Maruka. Hagara chumanuka. Hari nizo gufukama cy'umu kicaruko. Hanuko kagenda neza bukebukuku. Bani kana ndatira bipantaro nari kukwereka. Sandra. Ngiye kugura izo dira. Umwanya umwe. Foko mbona ko nawe hagira ari ahantu getse nukuri ndagushimye yo reka bazondaba hamwe bagivuga ati oyo ranyemeje ndakaze reka oranje ndetse ubwa petite shata ashobora gutanga rokizi mu bakobwa ingo zo muri iyi minsi no kuba nyene wirekura ata bintu byo kugira byo kugira stress ndaje Nako mugenza yose utakibatse usuye kumvuruka ku matelefone kumumenyeye ko tubigenza gute ko tubigenza gute nisirasi ndashaka katiremire gabe amafaranga 2000 muri iki gihe atanguye ayenge isaha makara hari amakara dufise mu nzu hari amafuta dufise mu nzu hari indagara dufise mu nzu hari ufu dufise mu nzu hari igitunguru ufise hari tomate ufise hari kiringo na kimwe ufise hari umunyu ufise muri amafaranga tuyasumisha gute ubu kubera ko uronka rasiyo uri kubona yuko bari kwagufata n'abagohote uraza kwiyaranja ni aranja gute bagomba no kwiyaranja gute muri aya mahera none ndumwe gute nubwo nabandi muri bage ko petite sere ngaha adafungura ko abonye baza biruka baza batondishe nka bagiye gufata ibyapa baza gufungura ngaha ndakugirire gesto y'amafaranga harura tumbe nawe harura tumbe ko kuriya ibiharagiro ubona igihumbi n'amajani oya none ibiharagiro ibishunganya bimarwanya muremure irenga za sense sawa ntacho harura ego ivyema vya desi ari irenga zirashabaho gashe n'ukuri wewe ndabikugaburira wifungura kwe ni umviriza niba udashobora amafaranga nakwira niba udashobora kuyajira yana amafaranga nakwira niba udashobora kuyajira uyame hanyuma ngende ku restaurant hanyuma nze kumubwira sasigeze uzogenda gufungura kuri umwe genda usubira hamunzanire nteke nta kibazo genda usubira unzanire nteke ndagusumira kubera iki sidujejwe none amafaranga arakwira ikiro cy'ufunanga ngiriza tukiri imbere yo yabajeje intwaro n'imbere ya pasiteri baravuze inshingano z'umugore n'iz'umugabo umugabo atanga rasiyo umugore agasoma none ni rasiyo kandi na nyoko wari yaje ngahabigayine naguze atatu kwamba amafaranga nuko none kibazo kiri hehe amafaranga ari makeyi ni makeyi ongera kandi amafaranga cyangwa genda usume uzane ndeke nongere ko yandi mafaranga yikagoriki ya rasiyo n'amafaranga arakwiye kandi umviriza rero sasa ntundunguruke mu bwonko ntundunguruke mu bwonko
Amafaranga kuko arasi. nosigana gukubise nayo nkaca ndayajana ibisigaye mukacomenya ingene Nta kibazo, amafaranga arasyo. Amafaranga uri arasyo. umuntu amafaranga aragukwira hanyuma mwene wanyu nawe mubwira atahi wabo kuko Atayi wabo kubera iki? none se ngaho mukirende Abonye ko baraza kabagaburira. niyo mpamvu mwirirwa ngaha mu buso uca muri ko mwigisha ibyo mwigisha ngo byo Abonye ko baza kabagaburira. Mutari wanje no bara ko tutanga. none wategeza ukagaburira kuko twebwe niko bagukuye iwanyu tukuzana Mwiriza amafaranga yera arasyo. Kandi wamaze kwijajara. Wamaze kwijajara muri iki gihe. Umwanya wose uvyuka usigaye utaduki kuko baratwafunguye nakwihorera. Amafaranga ashobora kwirasyo. Mu mafaranga arasyo. ukeneye angahe Uyu musi ni buri basira 15. 15 Kugira bikora ko dufungura. 15 vyiye None hari abakara arufu wale kile kile gihari. Uyu musi abakara nanga. none je sasa ndataha Mutambuka tugenza gufungura. Turetse yujya tuzi kurya ngahe we. Wowe turetse nico bafana. mviriza rero nico gitumana yagabuye ayo ndaguha 2000 nayi wawe aragukwiye Uyu musi ntayo nemera. Ntayo nemera kandi wamaze kukumenyera. Ntayo nemera. wewe kutayemera Sinzo kuma nirwa ndaza kurya madeni ngaruka kubaza kunyishuza ngenda kongereza amafaranga utasize. Ntayo nemera uyu musi. sasa mviriza we taha mu Nataha sasa ndagaho. Nataha. Nataha. Abonye ko Abuniza rero ajataha ayo muraza kumenya ingene. Abonye ko bazabagaburira. Ko bazabagaburira. Murategerezwa kujya none. None yaso ntawe nebe yasoya. Ah sawa mama. Ongera ko yami. Uraza ko tojana ko ujana nazi. Nshinga kwabiza umurikira kubera. Yatora ko ndagukurikira. Umugabo adasuma n'umuga. Ubu rero wabyibushe nakubyibuhije nguma ndaguhama mayonnaise ndakugurira ibi. Ndibushe byomba ndabushe byomba amafaranga yawe. Wewe wavuye Ndasumaniya. Mwira sinaje. Yasubize rero. Ndasumaniya. Ndakuneze kwa yasubize. Ongera ko amafaranga. Uriko wirabika. Ariko yirabika baguha amafaranga yarazoha. Yirabika. Afaho. Zama amazi wiko. Noko tamutima yaramba bigenze gute. Zama amazi wikombe ah. Aris. Where are you? Ana uri bararira kubuye. Aris. Mana ngende gute ndondera indi. Warafuje. Salamazi. ibintu bibaye cyabonye ko igihumure Yo
hamagara abasenzi b'ibori Shishabazira kinza. nimuhamagara abasenzi bamusenge ibyo bintu byaba bimufatanije uri umugenzi wawe ubwo mbona ibibazo nk'ibyo urabona kano gasuzuguro nimbarira mu biki bambwiriza maze munumvirize ibintu by'ibirozi bamutera irushinge acapfa ndamwice boli ndamwice boli adapfa ariko gatwe kiwawe boli adapfa ariko gatwe kiwawe abasenzi boli umuntu baronse ntibamutera serumu aracapfa biba bimufata nkamusengera reka bose maze ndamusengerera reka ndamusengerera nanjye reka siwo wambere nzomasengera gashaka namarasenga benshi bagakira ariko amahera ntagiye kuvugusa none nangahe boli none ko cyitwara yarenze boli reka mpamagara umukozi w'Imana basi nayitagisirwa kwa amafaranga tuwashuzwa kwa muganga uri umushinga nawe nuba ayo mafaranga nayitagisirwa kwa muganga oya none sinabwiye ko ari ibirozi biramuri ngwaye ya politike y'abagore asirwaye singwaye ndekura ya politike y'abagore he turwaye note umuntu w'umugabanya marasiyo gute note sa umuntu w'umugabo asiga amafaranga 4,000 byo kugeza sana mu ijoro nunze umuryango nunze nyina wiwe ngatunga bane wabo ngatunga bashikiwe baza kujya gasa boli sinamubwiye abirukane bagende mugabo ibihumbi 4 urukusumisha ibihumbi 4 none ntituri ko tujya ibyo kujya bifasha umuntu w'umugabo ibihumbi 4 none umuntu sinamukubise na politike y'abagore gusuma nabi mahera basi ndakunda 15 ibihumbi 4 basi nasubize 40 na nini mama tete yagira uko ushaka cisha ndaciye umufani boli n'ibyo ngizo urase kungwana nanje uyu munsi ndajya akanyamashaka kandi ari nayo umunsi gusa saa 6 uza gutaha umpa yanjye nane nzosubira gutanga rasiyo umwaka uheze nzosaza ndaharura amajana 5 ku munsi nzosaza Sandra, ingo twere kugura ku isoko.